Ah, tu prends des raccourcis, hein? Wow! Oh, il y a un bruit bizarre là. Je suis pas sûr. Il y a un bruit bizarre. Ah, ok. Je crois que ça vient du diff. Je crois que ça vient du diff central, mais je suis pas sûr. Pas sûr, pas sûr. Bon, je vais l'arrêter. Je vais remplacer ma lipo. Première lipo. Et je roule toujours avec l'amortisseur cassé en deux. Chauffe. Ah, il chauffe un petit peu. Allez. Ah. La lipo, ça va. Allez. Bon, il va rentrer en atelier, je crois. Hein.